はい、こんにちは、キソです。まあ、いつも通りディーパーで筋トレやるんだけど、今日は腕トレだね。腕トレ、ローカーボが今3日続いてる3日目なの今日で、すげえね、あの今日ヘロヘロの日なのよ。きついっすね。今日やばい今日やばい、結構ね、今頑張って喋ってるけど、もう俺あんま喋りたくないからちょっともう気合いだから、この気合がみんなに伝わってね、みんなのモチベーションになればちょっと俺嬉しいな。そこも楽しみに見れますね。コーヒーがね、はい、うまいのよコーヒーが腹のキーサーね。あ、キーサー、これがね、うまいのよ腹にはたまんないよ、一切、はい、一切腹にはたまんないんだけど、甘いものをとりあえずさ、なんか欲しいじゃん、はい、だから減量中にさ、みんな EAA とかさ、BCA とか、ミノ酸がさ唯一の楽しみとか、はいはい、プロテインが唯一の楽しみって言うでしょ。言いますね。俺もキーサーかシーシャだから煙吸って喜んでるからということでね、あのこれから腕トレやっていこうと思います、はい、で今日はね、あの結構質問が多いのよ。高重量で追い込んだ方がいいのか、はい、低重量で高レップでやった方がいいのかみたいな、結構みんな言わない？気になりますね、これ。なんかみんな低重量高レップでさ、こうやってやってる人もいるし、はいはいはい、すげえ重いのでもうわってやってる人もいるし、うん、確かに、結局なんかどっちがいいのっていうところ。そうですね、気になりますね。難しいじゃん、やっぱり。はいはいはい。まあ俺もね、いろいろ試してきた中で、まあそういうどっちがいいのかなとか、明日になったら意見変わってると思う明日になったら変わってると思うけど、今の段階での俺の意見というか考えね、はい、まあトレーニング後に。そうですねトレーニング後に喋ろうと思います。はい、じゃあ行ってきます。I bet when I land they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my prize. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I've been really happy you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting old, me and winner synonyms. So if I ever win again, it's nobody the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. It needed the best. ストレートバーなんですね。そうね。普段は結構ね、ミジバーでやる時もあるんだけど、はい、ストレートバーでやった方がね、小指に乗るんだよね、しっかり。あー、なるほど。ちょっとスピードかけられるというか、はいはいはい、ミジバーだと親指に乗るから、イメージ的にハンマーカールのイメージになっちゃうから。あ、手首の負担とかね、はい、あの多少あるけど、あのリストラップ巻いたりとか、はい、してぜひやってみてください。 OK WOWLook, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my prize. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I've been really happy you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting old, me and winner synonyms. So if I ever win again, it's nobody the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me.They needed the best, so they came to me. Whoa. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, who bring the fire? Say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang? Ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive? Tell them, yeah, that's me. My girl's so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be at the top like this? And no one made my goals for me. But I'm exactly who I'm supposed to be. Cause it's the path that God chose for me. So even if some doors close for me, I still won't let y'all close to me. So please step back where you're supposed to be. Put the game all on hold for me. And sit back, watch me roast to be. やばい、ちょっと脈やばいすまし、ここに心臓があるみたいな。うわ、もうバクバクいってる。Give me my prize. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I've been really happy you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting old, me and winner synonyms. So if I ever win again, it's no more. 急に来たな、なんか。エネルギー切れか、これ。気合が足りてないね、ちょっと。気合入れ直さないと。あの、8割気合だから、筋トレは。Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, who bring the fire? Say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang?みんなこうやってシャカシャカやりがちじゃん。はいはい、だから丁寧にここで一回収縮したところで一回止めてあげて、3度固めて、でゆっくり戻して、まあ、反動を使わずにこのままやればしっかり入ってくるから。For me to sit back, watch me roast to be. It's in my jeans, I'm better than I'm in. I know my flow too sick, I got the medicine. I'm way at the top, who can take my place? I went too hard, can't feel my face. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, who bring the fire? Say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang? Ooh, yeah, that's me.
ね、自分の肩触れないもん。知ってる？マッチョって自分の肩触れないって知ってる？そうなんすか、うん、マッチョって二頭が邪魔してね、自分の肩触れないわかる？二頭がでかいと、はい、もうほら、もうねえもん。本当だ。肩が痒い時あるじゃん肩が痒い時あるじゃん。はい、もうほら、もう肩が痒い。それはもう逆の手で、あー、これこれこう行くしかない。終了。お疲れ様でした。こんなトレーニング直後なんですけど、ちょっと本題いいですか？本題、はい、本題ない。高重量低レップか、低重量高レップか、これアキトさんが思う、まあ、どっちがいいのかなっていうのをちょっと聞きたくて。なんかまだ結構今流行ってるよね、なんか効かせる系トレーニング、低重量高レップがいい。そうですね。ただまあ俺の中では高重量低レップは絶対に必要だと思う。あ、高重量っていうのは必要だと思うし、はい、低重量っていう概念がそもそもないの。高重量低レップなのか、高重量高レップなのか。あ、高レップにしろ15レップから20とか30レップとかやるにしても、はい、そのできる自分の中のマックス重量だから。でかい人は、はい、重量は扱ってるよね。で俺の周りのでかい人たちってのはやっぱり重量を扱ってきてる。はいはいはい、やっぱり重量持てるっていうか、トレーニングの中でも1種目2種目は絶対に、はい、高重量テレビの種目も入ってたりとか、あ、出たりするから。なるほど。だから絶対に俺は大事だと思う。だから効かせたい部位だけを使って、はい、丁寧にトレーニングをやっていくっていうような、はい、ところの中で自分の中で重量を伸ばしていければ、それが筋肥大したって思えばいいと思うし。なるほど。まあ一つの、ね、目安というか、はいはい、怪我とかしてさ、はい、高重量できなくなっちゃいましたとか、歴代の人っているじゃん。いますね。歴代のビルダーさんとかさ、はい、結構ね、そういう人たちはやっぱり過去にすげえ重量で、昔の人ってすげえむちゃくちゃな筋トレもやってきてるわけじゃん、はいはい、恐ろしい重量でさ、それやばいんじゃないのっていうぐらいの、はいはい、重さもやってる期間もありつつ、今の筋量を維持するためのテクニックとして低重量でコレプでやった方がいいっていう人もいるわけじゃん。筋肉を維持するための一つのテクニックとしてね、考えればいいのかなって俺は思うけどね。テクニックをつけることも大事だし、重い重量を持つ経験も大事だと。絶対大事。いや、高重量で効かせればいいんだもん。高重量で効かせれば一番早いからそうですね、一番いいよ。重量扱えることに越したことないから、はい、怪我しなければね。はい、うん、おなじみのどっちもいいですね結局ね、どっちもいい、どっちも大事なのそんな感じで、ご視聴ありがとうございました。ね、定期的に撮る動画上げていこうと思うんで、まあどういう動画が見たいか、まあ、質問でも何でもいいんで、もしよければコメントの方よろしくお願いします。じゃあね。